Ассаламу Ӏалайкум. Салам-маршалла ду шуьга, накъостий. Тахана дуьйна 17 март ду, 18-й год дуьйна. Егерский служба ю, Надтеречный район. Шуна ма-гарра дуьйна, тхойгахьа хӀинца фазанаш ю, нӀаьнеш дуьйна. ХӀорш шуна моттарло дуьйна, оха хӀинца цхьанхьа лец ю, хӀорш лец яц хьуьнчуьра. ХӀара фазанаш хӀокху хьуьнчу дӀахеца ялийна ю. ХӀокху дуьйна Эльмурзаев Илес, Лахнойрера цӀера а вара. ХӀокхо дуьйна кхо-диъ шо хьалха шена дуьйна вай паччахьас олуш хезчахь, вай дуьйна паччахь Рамзан Кадыровс дуьйна фазанаш дӀахоьцуш гичахь, делахь цо санна дуьйна дац, цхьаъ далур дацара те махкана дуьйна, ди пайден дерг, аьлла, шен цӀахь хӀорш йола а йина. Хаза нехан санна шена харж еш, кхаба а кхобуш, хӀора шарахь 20-30 фазан дӀахоьцуш ю хьуьнчу дуьйна. Кхунна а Дела реза хуьлда, Илес, Дала йоллий дуьйли везан Дела. Деш дерг доккха хӀума ду хаза нехан санна. ХӀокху Ӏайа а дуьйна, кӀорга диллина ло долчу хенахь, хӀокху фазанашех къа хета шайна аьлла, хӀокху Нойрера охотникаша шайггара сагӀина дуьйна дац, да деана пхи гали кӀа тесна хӀокху реха дуьйна. Иза а кхеран Дала сагӀа дойла. Таханлерчу дийнахь Нойрерчу нахана дуьйна доккха, йоккха, муха эр ду, йозалла ю и, дозалла ду-кх хӀара нах цу Нойрера хилар дуьйна. ХӀара доккха хӀума ду, хьаъа-хьаъа лелор долуш хӀуманаш дац хӀорш, бакъдерг дийцича. ХӀара фазанаш дуьйна, делахь кхузахь хилча, дӀа хӀунда хоьцу аьлла эр ду, хӀара саннаш яц хӀо вай регӀахь. По Терскому хребту дуьйна, хӀорш цхьа кӀай кольцораш долуш, цхьа кхечу породех нӀаьнеш ю хӀорш дуьйна. Хьо шуна къаьстта, къаьстта суна, каждый нӀаьна шен порода разный ю хӀокхеран дуьйна. Котамаш, меаш а ду, оцу чохь дуьйна, яьшканаш чохь дуьйна, ялийна ю хӀорш, дӀахеца дуьйна. Дала мукъалахь, вай хӀорш иштта шуна гайта а гойтуш, хӀокху регӀахь дӀа а хоьцур ю-кх. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала беркате дуьйна дебарш хуьлда хӀорш, везан Дела, воккха Дела. Илесина а Дела реза а хуьлда. ХӀорш кхабарна а, хӀорш иштта дуьйна дӀа а хоьцуш, лелорна а дуьйна. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Дала беркате йойла, везан Дела. Дала дика йойла, везан. Шайн жизнь уьццул тӀе а вер ма яц. Дела да дуьйна, дика ма яхи. ХӀара вай хӀинца шаьш. Буьйса. Шаьш ши кхузахь хоьцур яц вай? ХӀара цхьа яьшка ду кхузахь хоьцуш. Цхьа яьшка кхузий ю, цигахь уьш, тахана ялийнаш ма 15 ю уьш, ю? Уьш да. Буьйса. Дела дуьйна, оцарах дуьйна. Елла йолу дуьйна, кӀордеш хаза хир ю шуна, цхьа ша тайпа дуьйна. Дала мукъалахь. Дала беркате йойла, Дала деба йойла, везан Дела. Везан Дела, воккха Дела. Амин. Дала мукъалахь дуьйна, кхайга далуш долу хӀуманца иштта цхьа пайден долу хӀума лело а хьовсур ду. Дала мукъалахь. ХӀокхара дуьйна и хӀума дар бахьана долуш, оха болх кхин а чӀагӀбийр бу. Цхьа фазан йоьйтур яц, уьш дебархьама дуьйна. Дала мукъалахь ларйийр ю-кх оха уьш дуьйна. Дала мукъалахь. И нигат ду-кх вай, Дала мукъалахь. Дика уьш Ӏалашъярхьама дуьйна. Дала мукъалахь. Вайн Дала сагӀа йойла уьш, везан Дела. Амин, амин.